timbag ken ayat ti Apo tayo, napugno nalinteg iti amin a tao, at kakabsat tayo. Ginanagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti apod ako makada kayo. Tas ba kumamit ken ka? Bigbigan tayo lagi ti basbasol tayo, tap nagkapan nakaikari tayo ng iranod, kadagi ti Santo at amisitan niyo. Apo kasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Apo kasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, at kalpasan ipan na kapakawan lagi ti basbasol tayo, ipan na tayo ibigyan na harin na nayo. Amen. Kumaragat tayo. Ipaay mo kat Apo, kakaasin kada kami, kaya't yan adong ti para dali ti parabor mo. Iti kasta, nasgad ti inana mapamati ken ayat mi, kaya't agkali na at kamasiridam, iti panagtungpal mi kada itibigin mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiyak ken makipagari ken kay itimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggan. Amen. Maibasa na daw iti libro ti Exodo. Manipod Elin, nagurugwat entero bunggoy nag-Israelita. Ibi makikasanga pulo ket limang aldaw, ima ikado a bulan kang pasanti papanong da iti Egipto. Dimteng da iti ang isin, nga da iti nagbayatan ti Elin ken Sinai. Nagsauda amin iti maibuso kada Moises ken Aaron iti Jerusalem. Pinatay na kami lang uman ti Apo ada kami iti Egipto, kinunada. Sadyay, mabaling mi ti mangan iti karne, ket agumuma kami amangan iti daduma at araon. Iminyeg na kami diti ulit ang tapno papatayan na kami iti lisin. Adtoy, kinunati Apo ni Moises, pagtudrekto iti tinapay at paay kada kayo amin. Masapul nga inaldaw, arumor dagiti tattaong agudong iti undas a kanenda iti tunggal aldaw. Tapno suutek ida, tungpalan gabet laeng dagiti binuto. Iti may kaning aldaw, masapul amang da iti mamindwa akado, iti inaldaw alalaen da, iti isagana da. Kinuna ni Moises kini Aaron. Ibagang kaligiti amin at tattao, at lumatagda iti Apo tanangig na kita namutugda. Hindi madama akasasao ni Aaron dagiti tattao. Imalyaw da iti ang et pagamuan nagparampi dalag ti Apo iti ulit. Inuna ti Apo kini Moises, nang ikuti reklamo dagiti Israelita, bagam na ito'y kadakwada. Iti sumitnet, adanto karne asidayo, iti agsapa, agumakay ito ang mga iti tinapay. Iti kasta, muamuan niyo asyak ni Apo a Diyos yun. Iti rabii imalig iti tukling ket pinunmuda ti kampo. Iti agsapa, kaplagan ti kampo iti linnaaw. Iti awanan ti linnaaw, nabati iti rabaw daga, ibabasit ang nagbubukay lakas na nagbalaya danon. Anya nga taday ito'y, nagsisinalulsud dagiti Israelita, hindi makita da, nagida ang mo. Dahil ito'y titinapay ka ninyo ngayon ti Apo, kinuna ni Moises kadakwada. Isa o ti Apo. Agyaman na tayo, Jesus. Pinagtudo na ti mana akanen ang nagtaod sa dilangit. Pinagtudo na di mana akanen na nagtaod sa dilangit. Inggagarada asinuot ti anos ti Diyos, babaen ti pinagdawat da iti taraon, ang magustuhan da. Nagsao iti maibusog iti Diyos ket kinunada. Maidasaran tayo nga tati Diyos iti taraon iti ulit ang Pinagtudo na di mana akanen na nagtaod sa dilangit. Nung kay kasta binilin na itangatang ket kinuktan nga dagiti ruangan ti langit. Pinagtudo na kadakwala ti mana akanenda, when ti mana nagtaod sa dilangit. Pinagtudo na di mana akanen na nagtaod sa dilangit.
Nagtagda iti taraon dagiti anghel, inted ti Diyos kay subsubraan a kanenda. Binulusan na ti angin ang gapu iti daya, ket pinagbalesbes na ti angin ang gapu ti abagatan, babaen ti panakabalig na. Pinagulay ti mano kanenda, ang nagtapos sa sila. Inted na ti ado at tumatay ang kadakwada, akas kaado ti darat ti baybay. Nagtitagda iti tenga ti kampuda, ket dagiti tuldada. Pinagulay ti mano kanenda, ang nagtapos sa ilalim. Sa Basta umamen kenta. Ipan nakiwaradawag pinasantong ng Ebanghelyo kasi surat ni San Mateo. Gloria kay ka, O Apo. Idi pinmanaw ni Jesus iti balay na panagtukaw iti igit ti danaw tapno mangisuro. Gapot aduunay ti taong nga imaribungpong kenkwana imugal iti bilog sa nagtugaw. Nagtakder dagiti tattao iti takdang. Inaramat na dagiti pangari iti panangisuro-suro na kadakwada iti adoban banag kinunana at damay sa tao anapan nagpurwak iti bukel. Iti agi purpurwak nagdiso ti sumagmamono ang bukel iti igit ti dalan ket tinuktok dagiti tumatayaw. At damit sumagmamono ang bukel ang nagdiso iti kabatuan abasid laeng ti dagana. Gaputan arabaw ti dagana nabiit ang nagtubo dagiti bukel. Iti makatangkaya din ti init nalaylay dagiti na pagtubo amula. Ket nagaamo da adapos ang sipot kadi una niya kaunag dagiti ramot da. Nagdiso mati sa magmamono ang bukal iti ayan dagiti sisiitan ang mula. Ading makkel ngem nang lepes kadakwada. Ngem nagdiso ti datluma ang bukal iti nadameg adaga. Ket nagdawa da. At nagdawa iti sangagasot at damot inen apulo ken at damot kallupulo. Inggibos ni Jesus dumeg na ro ti siya sino man nga at daan iti panakaawat. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ipapaiin ka, Kristo. Jadi purpurwak ti bukal para bulog da suwer kung na daytoy na intinad na ti bukal. Kanyada general di pa niya ni purwak da ti bukal na lakan niya tayo mag-ipulis. Kung nagitan na ipurwak da ti bukal kung conforme ti pagdiswan na sino tulat ka ti nanyan to dayay nasaya ti pagdiswan na isunto ti ang bunga ang tubo kasi mati nilagana nangyari tayo kasi di grasya ti Diyos kasi mati kinamanagayat ti Diyos iwarakawak na amin awan pilpilyan na sinuto ti pagbungaan na kada tayo amin na mapilpilyan ti bendisyonan na na may pilpilyan ti didikra na mapilpilyan ti isabutan na nang yan to di pagbungaan na yan na pati ng sinot kagbunga kada tayo may ikantay amin kung na tayo bukal ka sa Diyos may imulakan nga tayo amin sino nga tayo di pagbungaan na mo dito nga sa Diyos o rego na tayo o rego inaldaw tayo may makikisa o rego na tao din simbahan mga bunga di sa Diyos kanya tayo nagnarida nanglaktan o balin nga at bunga nagdalagi tayo tatawang na makapagbunga di sa Diyos na diyan ay balaan insecurities, nagiging madinaaramid, agawon na. Kasi kung may sulati si Itibiyag na isulati mang laylay di sa uti Diyos. Jadi ibagbaga na dito. Kung nasaya at launay huwag na tayo, huwag na tayo. Huwag na kami ang agserserbi. Nasaya at magbunga na ng bukay. Ang tubungan saya, ang bunga ng saya. Hingga na apitan na kita tao. Anya ti apit na isulati, aramid iti sa bali. Ngati apit na siya diyan, makaayo-ayo iti sa bali.
Kung mga aglahan, anuhan yung mga iayo tibiyat tayo sa balin, ang tinagbumbungan. Awan maiayo ka na tayo, may kadelikado. Awan matulungan mo, awan din na sa atin ay antay ka na bumbungan. Hindi tikarit na, timbungan nila po kung dijay arami, dijay no, pas ano tayo ang makilangan, pas ano tayo na makikadwa, hindi kakabusok tayo. Diyos ako may kumang, do'y agumigil awat eternidad. Sabay gumanay karin, amay datong irabang ialtar na. Dahil kaya tinapay nga isagot miken ka, awan gidayaw na, awan gilibnos na, di aray kari amay datong di padaya, agay dayaw miken ka. Mararag tayo kakapsakap na tayo ken dagiti adakon tayo makaayo kumain ti Dios ama aman nakabalin amin. Ya ampun, nakamay ka, dapat nagkaitima, kahit may pakay na kailangan, may pakailangan, ginagad na, kahit kasakit at pagpapagayo, kahit kadagupan din na santuan. Apo idong naman nagpatid ti sakripisyo tinisa ng di anya manasabali a sakripisyo awaton kadagiti daton ni kat pasantong ida. Tamo ti idaton itong galmay sa pagdaydayo na ken ka agserbi pa kay salakanan ni apada-pada gapo ken Kristo nga apo ni ti apo ang tapumakan na kayo. Kastak malit Kang ka. ayo dagita puspos Adalan sa sitatay, Agyaman tayo iti apo at Dios tayo. may karigit. Noon na yung may karigat rumben anong migat pa kay salakanan niya ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin katag na nayon a Dios. Gapo ken Iso Kristo nga ayatan nga anak mo. Iso ti garbong ket gapo ken kuan nga inaramid mo dagiti amin nga adda. Ket iso pa ti imbaon mo aman nugbot ken mangisalakan. Nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impas nga ni Birhen Maria. Inyon nat nagiti iman na idi nga agtutuok tapno parumikan na ni patay ket ipanangaran na ti panagungat. Iti kasta tinumpal na tinaken mo ket ginunud na tinasantuan nga ili nga agpaay kanta. Anong sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santos. Amang ipunan na kadagiti pakidaydayawan kadagiti maymay sa atimat ko nami. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos kagitian ng pagkasos. Langit ken dagan at nunay kapagdaydayawan, husana ti kalatuan. Palaydayaw ang may pinangalan ni Apo, usana ti kamantuan. Udnoon ay Apo, biig ka kinasanto, ket sika ti bubuayan ti amin at kinasanto. Dawatin mi nga ron, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton. Tapno pagbalinan ket ipaay mo ida kada kami, abagi ken dara ni Apo ni ang Hesus Kristo. Isu ginisak bay ayawat na as ayat ti bagina tapno at tutuok na nala iti tinapay nga diyaman kenta. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangantay amin iti daytoy kadaytoy iti bagit isa may yawat to ama ipaay kada kayo. Kasta matagalpasan day di pa nang rabiidan nga lagi kalis nagyaman manengkenta sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo katalinong tayo amin iti daytoy kadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nanayon at ulan. Iso ang may buyat to ang may paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidin nyo daytoy pangilaglagip niyo kanya. Imisteryo ti pamamati. Magayon ti krus mo, ken ikaw panabunga, inabaw minasalakan, sika nanumpot ti sa malubungan. Itingarod pa ng ilagip mi ti papatay ken panagungag ni Kristo. Daton mi ken kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan.
Agyaman kam kenta ta impaay mo ama ikari kami nga dagitoy saklang mo katag serbi kam kenta. Dawatin mi apo tada kami ang makirano iti bagitan dara ni Kristo. Pagkay karisaan na kami kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada po ti iglesia manaysak na iti sangalubungan kag parairayon kayat na anagusan. Laglagi kami madilon a santo pa kami ni Marlo Maros Obispumi. Dagiti aming nga obispo ken papadi. Laglagi pang payaan ko dagiti katapsat mi apim mo saya na si inanaman ti panabungar dang kisilong takaasin. Awaten kag iday kisilong taranyag mo pakakitaan daken kay kerupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasin kada kami. Aramidan ko may karikam amin iti agnanayon agyad. Ket magiranod kam to keneng gasata na Birhen Maria ngay nati Dios. Ginagasat nga Jose nga esposo na dali ginagasat nga apostoles ken dali amin na sa santo isuda ana tapudno ang nagserbi kan kaditoy daga magikadwa kam tukad med kadakuan da mangitantan og ken magidaydayo ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo gapo ken Kristo sika kay isa ken Kristo ken disidong ni Kristo ititimpuyo ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria ken nanayo nga awan ti indana. Amen. Hindi mararaw iti ama ken lulunto ti kararag na inisuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama amin nandat sa dilangit madaydayaw kumanginagan mo dundain ko makipagariang makumbal kumanginagan mo itigaga akas sa bilangit. Itdan katakam ken daw ikoy kanen ni paginayon mandar. Pakawanan dagiti basol ni akas met pamakawan mi. Kadagiti nga kabasol kada kami. Ginakamit bayaran manungkot Isus. Dawatin mi kan kaapo tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribo maikanawa kami. Kabayatan ti panungururay mi ti kinagasat anang namarin mi kanitiya ay ni Kristo anang isalakan kada kami. Pagkupon ti turay ti panamakalin dayaw ti anunan dito sa O apo mi ang Kristo kinunam kada ti apostoles mo kapya ti bakit kada kayo kapya naggapo kanya ti kadko kada kayo. Saan kada ti basbasol mi ti mingmingan nulikat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nuro ti pagayatan, ipaay mo kada si aasi kan tuwa na ti kapya ken panat kay kaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon na awan ti ingganan. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Basta ko namin. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, manakayan. Cordero de Dios, ruega por Dito los sa baso pasos. siya makan. Pero dito sa lain dito sa baso tilupong siya nakan. Cordero Diyos sa may dito sa baso tilupong itlem kadakam tikapya. Ito niya, Jesus de Cordero de Dios, ang mga ikat na rin ikas baso tilog, nagasat tayo anayawan at ito ipadayaan. Papunyak may kalimang may kapanya, may salay sa upat makaywat ko.
Ako kasya na kang galit at taon, pagmata kami pinagkirangon mo, kadagiti na ilangitan ang misteryo. Bayan mi pianyaman na kinadatos, kaya robot mi tinasan ko na panagbiag, dapat yan ni Kristo, anak mo at Diyos. Isa magipagbiag, yan magipagari ka ni Kahit yung po yung Espiritu Santo, Diyos na nanayon, na awantin ka. Amen. Hindi ako at ako makala kayo. Kasta kumarin Desyonan na kayo tinanong ng Diyos, kaya magin ka na, hindi Espiritu Santo. Amen. Pasan nito Santo na misa, yung tayo itayat, yung kapiyat yan. Ayan na Diyos. Sa